Siemandero, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku filmików o gitarach. Jak zwykle niezmiernie jest mi miło gościć Was na kanale. Uważne osoby oglądające ten kanał mogły zauważyć, że od jakiegoś czasu wśród moich tutaj różnych testów pojawiała się taka różowo-szaro-czarna węglowa gitarra i pewnie wiele z Was osób tutaj zastanawiało, co to jest za gitarra. No i właśnie dzisiaj z tego odcinka dowiecie się, co to jest za gitarra. Jest to gitara zrobiona bez ani jednego kawałka drewna. Żadne drzewo nie ucierpiało podczas procesu tworzenia tego instrumentu. Na dodatek jest to gitara polska. No i znowu uważni widzowie kanału już będą wiedzieć, że istnieje firma Ruf Guitars, która wprowadziła innowacyjną technologię w postaci wykorzystania materiałów takich jak carbon fiber, czyli włókno węglowe, co do końca takie wcale innowacyjne nie jest, gdyż nie po raz pierwszy taki materiał wśród gitar się pojawia i bardzo często był on wykorzystywany i od dawien dawna już były próby, ale innowacją w gitarach Ruf jest opracowana specjalna mieszanka wypełniająca egzoszkielet, która nazywa się Rufane. Mieszanka Rufane powstała na bazie tego, że zmierzono różne kawałki drewna w postaci fizycznych kawałków tychże drewna i chłopcy, którzy to robili, panowie, którzy to robili, bardzo poważni panowie, bo tam jest nawet jeden doktor, który wykłada na uniwersytetach, no pomierzyli, pobadali i chcieli zrobić taką mieszankę, która będzie jak najbardziej odzwierciedlała to, jak pracuje dany gatunek drewna. Oczywiście wyszło im, że pracują różnie dane kawałki tych drewien i że generalnie to na przykład mahoń mahoniowi wcale nie tak do końca jest taki równy i że oczywiście są różne te mahonie, w różny sposób pracują, tak samo różne te olchy, ale gdzieś tam wypośrodkowali tą wiedzę, gdzieś tam przy użyciu tych swoich matematyczno-fizycznych wszystkich metod wypośrodkowali te badania, no i stwierdzili, że zrobią kilka rodzajów tych mieszanek Rufane odpowiadających w przybliżeniu temu, jak rezonuje, jak pracuje akustycznie, jak się zachowuje drewno. Na szczęście wyszło im to o tyle lepiej, że gitary firmy Ruf są tak jakby niepodatne na warunki atmosferyczne, czyli wszelkiego rodzaju wilgotność, wszelkiego rodzaju zmiany temperatury, czyli to, co zawsze powoduje, że gitary wariują, zmieniają swój kształt, tutaj nie istnieje. To jest o tyle lepsze, jeżeli chodzi o drewno. Oczywiście o tyle gorsze, jeśli chodzi o drewno, będzie tutaj to, że wiecie, no my jesteśmy konserwami i nie do każdego trafi taki temat jak gitara zrobiona, no nazwijmy sobie to z plastiku. To nie jest plastik, to jest tak zwane no, pewnego rodzaju też pewnie tworzywo sztuczne, pewne jakieś tam żywice, to jest objęte w ogóle tajemnicą Poliszynela i tysiące różnych prób i błędów również jest okryte tą tajemnicą, ale no słuchajcie, no dla odważnych do odważnych świat należy. Firma Ruf w tym momencie jako jedna z wielu polskich firm gitarowych stara się podbić rynki zachodnie, co powoli im całkiem nieźle wychodzi. Ostatnie moje spotkanie z firmą Ruf na rynkach zachodnich to oczywiście targi Guitar Summit. Już za tydzień mniej więcej pojawi się krótka relacja stamtąd i rozmowa z jednym z takich najważniejszych pracowników, bo z niejakim wdową, który nawet chyba w ogóle zaprojektował gdzieś tę gitarę. Nie wiem jak to tam jest, czy tak do końca, czy w ogóle, ale ogólnie no ja generalnie jestem za. Ja jestem za, mimo tego, że lubię drewniane gitary i nie mam nic ku temu, przeciwko temu, że jesteśmy tymi konserwami. O tyle w całej tej konserwie swej i w tym, że Gibsona główka jest najlepsza w kształcie Gibsona, a nie w kształcie Epifona i tak dalej, lubię również innowacje. Przenieśmy się na chwilę zatem do miejsca, gdzie taka gitara
powstaje. Oczywiście zapraszam również na moją relację z tego miejsca, na taki materiał, który no gdzieś tam już uchylił rąbka tajemnicy, który jest gdzieś wcześniej. Zapraszam również na testy tych instrumentów, bo fałka, którą dzisiaj widzicie, czyli model RUF Vinci, nie jest pierwszym instrumentem RUF, który na tym kanale się pojawił. Jak mówię, gdzieś tam się przewija, uważne oczy już widziały, a nieuważne niech poszukają. Więc zapraszam na krótką wizytę w fabryce na chwileczkę. Model Vinci tak naprawdę jest nowym modelem w firmie RUF. Nie będę ukrywał, że ja im dużo trułem na temat tego, żeby te gitary powstały i żeby Schrödinger nie był tylko i wyłącznie jedyną opcją, którą można sobie wybrać, więc no cieszę się, że V-ka to jest taka druga gitara, która powstała. Gdzieś tam jeszcze były prototypy Telecastera, jak byłem ostatni raz w fabryce, to gdzieś ten tryb, a tu jest taki prototyp Telecastera, ale to jednak nie, na razie jest V-ka i na razie jest właśnie taki super stracik. Tych gitar jest oczywiście dużo więcej niż tylko ta moja jedna, w różnych wykończeniach, tak jak wam powiedziałem wcześniej. Tutaj są na przykład tak, jedna piękna, zielona, też fajna, też mógłbym grać, i raz, dwa, trzy, cztery, pięć, które czekają na to, żeby je zrobić. One już są wylane, o, te już są wylane, czyli już nie są puste w środku. No to jest praca, która trwa. Niektóre są bliżej, niektóre są dalej, ale jeżeli nie widzieliście filmu z tej fabryki, no to zachęcam do tego, żeby obejrzeć, bo to jest poważna, normalna manufaktura, konkretna, z maszynami, żadne badziewie i żadne udawanie firmy. To jest poważna firma ze światowym zasięgiem, moim zdaniem. A jeśli jeszcze chodzi o te wykończenia, no to tutaj na przykład patrzcie, jaki piękny wąż się pojawił. Tutaj też można sobie zobaczyć, jak Rufein wygląda przed pomalowaniem farbą przewodzącą. Też ciekawe. Akurat nie wiem, który to jest Rufein, ale to jest ten z tych takich lżejszych, więc słuchajcie, no cieszę się, że mogłem też na tych gitarach pograć i że generalnie mogę wam je pokazać i że jeszcze przez rok będę sobie na mojej gitarce grał co najmniej. No jak widać, jest to całkiem niezłe przedsięwzięcie. Jak widać, nie jest to firma krzak. Jak mówię, za tym stoją naprawdę bardzo poważni ludzie. Rafał, który jest szefem tego wszystkiego i który sobie to wszystko wymyślił, no to jest, wiecie, no poważnym zawodnikiem, jeżeli chodzi na przykład o zbieranie instrumentów. Bardzo się gitarami interesuje. Wszyscy ludzie, którzy tam pracują, nie są to ludzie z przypadku, nie są to Janusze biznesu, którzy sobie nagle wymyślili, że będą piankę uszczelniającą wlewać w egzoszkielet i robić ściemnione gitary. Słuchajcie, no za tym stoi konkretna technologia, konkretne maszyny, konkretni ludzie. Tam nikogo nie ma z przypadku i tak naprawdę w tych gitarach to czuć, więc jest w tych instrumentach tak jakby pasja. Zresztą jeżeli porozmawiacie z tymi chłopakami z RUF Guitars, z kimkolwiek, czy to z Kolią, czy to z Wdową, czy to z Rafałem, do kogo tam nie podbijecie, czy do Piotrka i tak dalej, no to słuchajcie, wyczujecie tą pasję i zobaczycie, że ta pasja w nich jest i że te gitary z tej pasji powstały z zainteresowania instrumentem i zrobieniem czegoś, co jest bardzo ciekawe. Chyba im się udało tak naprawdę, no bo jak powiedziałem, słuchajcie, no polski rynek jest jaki jest, ciasny, mały, niezbyt bogaty, ale na świecie nie są pierwszą firmą, która takie gitary robi, chociaż chyba jest to pierwsza firma, która robi je dokładnie w ten sposób. I na świecie te gitary zdobywają coraz to większą popularność. Z tego co wiem, chłopaki wybierają się na NAMM, no i tam się może wiele wydarzyć. Posłuchajmy sobie w tym momencie mojego nagrania parasolowego, no melodyjka taka zagrana na wszystkich ustawieniach przetworników i zaraz wam powiem, jak to wszystko wygląda. Więc drugie nagranie w tym momencie przed wami.
chciałem tylko oczywiście grzecznie przypomnieć, że tak, pod filmem to można lajka zostawić, a im więcej lajków, tym bardziej ten film będzie polecany przez YouTube'a innym osobom, które interesują się gitarami. Czyli gitara jest najważniejsza ze sztuk i można popromować gitarę w ten sposób. Fajnie? Chyba tak, no bo gitarę trzeba promować w tym zapyziałym świadku. A jak już do kogoś to dotrze, kto jeszcze nie subskrybuje, to można zasubskrybować kanał i można jeszcze to zrobić tym bardziej, że większość osób, większa połowa jak w dolny róg w RRC fałkowej, no ogląda ten kanał bez subskrybowania. Więc byłoby mi miło, jeżeli byście mi na przykład zrobili taki prezent i nie wiem, 30 000 albo 35 000 albo 100 000 subskrypcji byłoby w przyszłym roku. Urodziny są kanału, więc byłoby fajnie. Przypominam również, że mamy zabawę dla patronów, bo kanał można wspierać, zawsze są zabawy. W tym miesiącu jest to do wygrania w tej zabawie jest gitara Telecaster of A, a również mamy zabawę Pokaż swój sprzęt i jest wiele różnych nagród, m.in. kamera Zoom Q8, którą na przykład dzisiaj będzie nagrana deska. To nie jest deska, ale będzie nagrana. Więc słuchajcie, no będzie mi bardzo miło, jeżeli będziecie brali udział w tym wszystkim, a również będzie mi bardzo miło, jeżeli zajrzycie do opisu odcinka, bo tam na przykład presety na Bossa, bo tam na przykład zniżki dla Was, które pozałatwiałem w różnych miejscach, a w Roof Guitars załatwiłem Wam 10% zniżkę, co przy najtańszym modelu z serii Doktor, który kosztuje okolice 2000 euro, daje 200 euro, co wcale nie jest tak mało. Przenieśmy się w tym momencie na chwilkę do showroomu i o tych doktorach porozmawiajmy. Znaczy, ja Wam powiem, a Wy posłuchajcie. A to jest cały showroom. To jest showroom, do którego możecie sobie przyjechać, to jest showroom, do którego możecie wpaść, ograć instrumenty, poznać te gitary i generalnie sprawdzić, czy one są dla Was, sprawdzić gryfy, sprawdzić brzmienie, porównać jedną z drugą, sprawdzić, czy dany Rufane ma inne brzmienie, czy dany Rufane jest inny. Gitar tutaj wisi troszeczkę. Oczywiście serię Doktor, jak powiedziałem wcześniej, gdzieś tam, albo jeszcze nie, albo dopiero powiem, albo teraz będziecie się o tym dowiadywać, można kupić trochę taniej. To jest taka seria, którą można wziąć do ręki i od razu sobie ją zamówić. Seria produkcyjna, tych gitar jest kilka sztuk do wyboru. Jak tu przyjedziecie, to nawet możecie sobie wybrać z kilku takich samych. Masterclassy oczywiście, no to są te serie wyższe, takie do Waszych totalnych kustomizacji. Ale jest tutaj miejsce, w którym można to wszystko ograć, jest tutaj miejsce, w którym można sobie to wszystko posprawdzać i bez problemu wpaść. Mają dobrą kawę, więc bez żadnego problemu tutaj można przyjechać, porównywać i sprawdzać, do czego oczywiście namawiam. Już wracamy. W gitarze siedzą pick-upy Fishman Fluence Tima Hensona, pozdro wdowa, które mogą mieć możliwość 3 voicingów, ale w tym instrumencie mają tylko 2 voicingi, jest to Voice 1 i Voice 3, pominięty został Voice 2. W momencie, kiedy sobie wyciągamy tutaj tenże oto push-pulik, robi nam się singiel. Co mogliście już zapewne w tych nagraniach usłyszeć, bo gdzieś tam pewnie go rozłączyłem i mogliście już to sobie sprawdzić. Tak, to mamy humbucker na trójpozycyjnym przełączniku albo singiel na trójpozycyjnym przełączniku, a tutaj mamy tradycyjny volume. Mostek Hipshota, no jak za chwileczkę się dowiecie, to jest jedna konstrukcja, tutaj wiecie, nic tutaj się nie ma, żadnego klejenia, nic nie ma żadnego doklejania, po prostu jest to jeden egzoszkielet z carbon fibrous, bardzo wytrzymałego materiału z włókien węglowych. I dodatkowo jest ta mieszanka Rufane. W gitarze z nowoczesnych rzeczy również mamy do czynienia z tym, że nie trzeba wymieniać baterii. Baterię sobie można naładować takim power packiem. I też jakbyście już nie zauważyli, no to nie ma na przykład śrubek do odkręcania, tylko cały układ elektryczny można sobie wyjąć po prostu i zobaczyć oto jak jest zrobione. Jak widać, struny przewlekane przez korpus, bardzo wygodny gryf, zaraz sobie go pomierzymy i klucze Hipshota, klucze blokowane Hipshota, bardzo ładnie chodzą, bardzo ładnie pracują. Plusik dla roofów za dostęp do pręta regulacyjnego, bo w gitarze, mimo tego, że ona jest
z bardzo wytrzymałych materiałów na różne warunki. Mamy pręt regulacyjny, którym gdzieś można jeszcze coś sobie skorygować. Wiecie, niektórzy lubią łódkę, niektórzy lubią prosty gryf, niektórzy chcą mieć banana. Różnie to bywa. Bardzo piękna rufowa główka. Wszystkie gitary rufa mają główki w rewersie. Zmierzymy sobie, bo ta gitara wcale nie jest taka lekka, więc pewnie to jest ten machoń albo jesion. O, jesion jest ciężki. Nie wiem, z którego rufejnu jest zrobiona. Nie dowiedziałem się tego, na ucho też nie jestem w stanie tego powiedzieć, co ona mi najbardziej przypomina. Na postrunnicy mamy Richlite, udający heban, czyli znowu jakieś tworzywo sztuczne, znowu gdzieś tam sprasowany karton. O, to nie, jak jest sprasowany karton, to trochę gdzieś tam drewna jest. Z czegokolwiek zrobiony jest Richlite oczywiście. Heksy w postaci heksy, czyli heksagonalne markery, to jest znak firmowy Guitar Roof i stalowe progi przepięknie wykończone, co oczywiście później zobaczycie. Zmierzmy sobie instrument, a zanim przejdę do Amproomu, gdzie te instrumenty mierzę, posłuchajcie jeszcze jednej krótkiej próbeczki. Nie wiem, z jakiego tutaj to jest tego rufejnu, z którego koloru. Znaczy, teoretycznie mógłbym się domyśleć, bo niby jest tutaj, jak się zajrzy, no nie widać, bo to jest chyba pomalowane farbą przewodzącą. W ogóle to już wiem, że ta farba przewodząca przewodzi, zaraz tam w miszmaszowym odcinku gdzieś tam o tym opowiem, więc nie do końca jestem w stanie wam powiedzieć, z jakiego to jest, z którego to jest rufejnu. Trzeba by się do chłopaków odezwać, natomiast na pewno warto wejść tam do nich do showroomu, żeby obadać ten gryf, słuchajcie. No, o cieńszy gryf w gitarze elektrycznej, o taki bardziej przystosowany do grania szybkiego i do takiego grania wyścigowego, no to ciężko jest na pewno, bo tutaj dzięki temu, jakie są to materiały, można było to naprawdę bardzo wycieniować. Nie będziemy mierzyć przetworników, no bo nie ma tu żadnego tak jakby sensu mierzenie tutaj przetworników, no bo wiadomo, że one są Fishman Fluency aktywne i to tam wiecie, aktywnych to ja nawet nie wiem jak pomierzyć, a jeszcze dodatkowo ich specyfikacje przecież można sobie spokojnie ściągnąć z internetów. Natomiast no zobaczymy sobie ten gryf i sprawdzimy sobie, jak to się tutaj prezentuje. Gdzie jest ten próg 12? Tutaj. Całe wykończenie jest takie troszeczkę matowe, delikatnie, więc to nie jest taki połysk. Dla wszystkich tych, którzy też lubią te matowe gryfy, to na pewno jest nie lada informacja i nie lada gratka. Teraz tak, gdzie są suwmiarki? Dobra, jedziemy. Suwmiaryczka. Cyk suwmiaryczka. Słuchajcie, na siodełku rozstaw 40,9 czyli 41. Rozstaw strun 34,3. No na progu pierwszym co prawda z tą taśmą 42,3, a tutaj mamy 43 na progu drugim. Na progu piątym wąziutki ten gryfik jest 45,4, w okolicach progu 12 50 mm i na samym końcu
54 mm, więc dosyć wąski gryf. To już oczywiście o jego sportowości gdzieś tam będzie nam coś mogło powiedzieć, prawda? Kurczę, no najpierw sobie to nakleiłem. No dobra, to może najpierw zmierzymy najpierw grzebyczkiem. Skoro już tutaj nakleiłem, to zmierzymy sobie grzebyczkiem. Idę wyprostować grzebyczek. No więc mamy to, szanowni państwo. Próg 12 wygląda w ten sposób. Próg pierwszy wygląda w ten sposób. No jak widać, jest to bardzo, bardzo płaściutki, bardzo rozłożony w swojej szerokości gryf, czyli dla wszystkich tych maniaków takich listewek, którzy lubią, nie wiem, jacksonowskie gryfy. Ja myślę, że to jest jeszcze bardziej posunięte niż w Jacksonie i niż w Ibanez. Nie pamiętam, jakie były pomiary, jak miałem te dwa modele Schrödingera, bo Schrödinger jest podstawowym modelem, Vinci w tym momencie jest modelem drugim, jeżeli chodzi o te instrumenty. Natomiast nie pamiętam, jaka była ich grubość, ale podejrzewam, że tu będzie, no jest mniej niż 19 mm, tak obstawiam, na progu pierwszym, co będzie czyniło tą gitarę naprawdę bardzo, bardzo cieniutką. Zdziwię się, jeżeli będzie więcej, ale może też być tak, że sam profil tego gryfu powoduje, że po prostu jest on takie sprawia wrażenie, no ale zobaczymy. Zobaczymy, co nam tu wychodzi na tym pierwszym progu. Nie, tak to nie zobaczymy. Tak zobaczymy. Nie, tak też nie zobaczymy. Tak zobaczymy. No dobra. 18,3, więc jakbym ścisnął, to nawet pewnie z 18 mm. Ten 1 mm tutaj będzie robił konkretną, podejrzewam, różnicę w wyczuwaniu tego, jak się na tym instrumencie gra. 19 to jest na progu 5. więc słuchajcie, no chyba jest to najcieńszy. 19,5 na 7 i na 12 jest 19,7, więc jest to chyba najcieńszy gryf, jaki do tej pory w ogóle na tym kanale się pojawił, tak mi się wydaje. Nie pamiętam, czy takie same były, jak powiedziałem, w tych Schrödingerach, czy było tak samo, czy nie było tak samo. Gitara nie należy do lekkich. To trzeba jej powiedzieć, że ona nie należy do specjalnie lekkich. Być może to jest właśnie tak, że mamy tutaj jesion, który też nie jest jakoś specjalnie lekkim drewnem. No obstawiam, że to będzie 4 kg gdzieś, tak? Zobaczymy. No dokładnie jest 3,99. Patrzcie, jakiego miałem nosa. Więc jest to gitara raczej z gatunku tychże właśnie no trochę cięższych instrumentów, no ale jest do ciężkiego grania, to musi być ciężka taki suchar, Dobra, posłuchamy sobie nagranka jeszcze jednego.
się jeszcze na chwileczkę do fabryki, bo znalazłem tam w fabryce właśnie taki no, egzoszkielet pusty, który można sobie zobaczyć, jak mniej więcej taka fałka wygląda bez tego malowania. Te malowania możecie sobie naprawdę wsiora w no i cokolwiek wam tam się wymyśli, to można sobie u nich zamówić razem z materiałowymi, z jakimiś pięknymi, wzorzystymi rzeczami. No mają oczywiście techniki na to, żeby fajnie to wykończyć, ale oczywiście również jest ta seria Doktor, która jest taka najtańsza w najprostszych wykończeniach i tak jak już gdzieś tam pewnie wcześniej mówiłem, z tą serią Doktor jest tak, że można sobie pojechać do chłopaków i ograć to, co wisi w showroomie. Czy taka gitara ma wady, szanowni państwo? Dla niektórych wadą będzie to, że ona nie jest drewniana, na pewno, ale już abstrahując od tego, dla mnie to wadą nie jest. Wadą w tym instrumencie jest to, gdzie jest zawieszony haczyk tutaj na pasek. Średnie jest to miejsce. Gdzieś bym to tutaj przeniósł. Przy okazji sobie zobaczcie, jaki fajny, przez zupełny przypadek dostałem od szamanu, szamanu paski, polskie paski. Dostałem taką paczkę z paskami na nagrody i trochę tam pasków dla mnie też. No i generalnie od razu dostałem pasek, który pasował pod kolor tej gitary, a nikt się na to nie umawiał. No ale tutaj to miejsce to jest takie dla mnie trochę dla mnie niefortunne, bo to jest tak, że się wygina strasznie tutaj ta skórka. No chyba lepiej byłoby, jakby jednak było tutaj tak troszeczkę bardziej symetrycznie i mnie się nie podoba zamontowanie. Miejsce samo jest spoko, ale zamontowanie gniazda w tym instrumencie, no powinno być to tak zrobione, żeby można było tutaj wetknąć jack normalny prosty, a nie być zmuszonym do używania jacka kątowego. Ja używam jacka prostego, no i generalnie w większości gitar on mi pasuje. Jack kątowy nie pasuje mi do Stratów i tak dalej, w SG pasuje, no ale no tutaj jest tak, że strasznie wystaje i w momencie, kiedy się siedzi z tym instrumentem, istnieje ryzyko, ja wiem, że gitary nie są do siedzenia i na gitarach elektrycznych to się gra, wiecie, natomiast istnieje tutaj ryzyko takie, że sobie ten jack popsujemy i trzeba używać kątowego. No dużo lepszym rozwiązaniem jest normalne rozwiązanie jacksonowskie w postaci tego, że rzeczywiście w tym miejscu, bądź w tym miejscu, ale w tej takiej fenderowskiej takiej jaskółczym gnieździe, bądź czymś podobnym jak w Ibaneza, w jakiejś takiej tulei by to gniazdo było, więc może jest to rzecz, nad którą chłopcy powinni popracować. Brzmieniowo ta gitara jest bardzo specyficzna i nie będę ukrywał, że na początku nawet sobie myślałem, te Fishmany to taka nie moja bajka, bo one takie są jazgotliwe, ale fajnie się nagrały. Są tu zupełnie inne przetworniki niż te, które gdzieś tam ja mam w swoich instrumentach. No te Fishmany ostatnio zdobywają popularność. Powiem wam tak, jeżeli ta gitara kiedykolwiek stanie się moja, to ja najprawdopodobniej sobie te pick-upy wymienię na jakieś inne, aczkolwiek z drugiej strony jest tutaj no inność niż to wszystko, co mam. I wyraźnie te przetworniki mają charakter no takiego nowocześniejszego brzmienia. Wyraźnie mają taki charakter, że są bardzo, bardzo specyficzne, co powoduje, że jest to ciekawe, bo ja tą gitarę przez rok będę używał do tego, żeby testować wzmacniacze, efekty itd. I już na etapie pick-upu i już na etapie gitary będzie przynajmniej gdzieś tam jakieś inne brzmienie, które no będzie sobie można sprawdzić i obadać. Więc w warunkach laboratorium, które ja mam, jest to bardzo, bardzo dobre, a też wam powiem, że jak się nagrały, to tak się troszeczkę do nich przekonałem, więc może jest to po prostu kwestia tego, że będę się musiał trochę do tych przetworników przyzwyczaić, ale kwestie wyboru przetworników są oczywiście, jak wiecie, totalnie indywidualne i też można to u nich sobie zamówić totalnie indywidualnie. No ja w tej gitarze zakochałem się od pierwszego wejrzenia, jak tylko ją zobaczyłem w Niemczech na targach. No na razie przez roczek ona u mnie sobie będzie, a czy zostanie i jak się to uda, żeby ona ze mną była, czy nie, no to już zależy też trochę od was. No bo jak parę osób kupi, to może się okaże, że mi ją po prostu sprezentują. Na razie ją mam, będę na niej grał i będziecie ją oglądać. Jeszcze jedno nagranie, nie wiem czy jeszcze mam jakieś, chyba jeszcze jakieś tam mam, nie? Ile tych nagrań tam jest już? Chyba jeszcze jedno się zmieści. Deska jeszcze będzie.
No i teraz jest moje pytanie, jak się Wam w ogóle taka gitara podoba? Jeżeli dotarliście do końca tego odcinka, to zamiast pisać po prostu jakieś głupoty, możecie napisać, jak się Wam ten instrument podoba i jakie są Wasze wrażenia po obejrzeniu go, po odsłuchaniu go również. Mówię, idźcie tam pod Warszawą, nie pamiętam jak się teraz nazywa, Myszonki, kurde, co wpiszcie sobie w Google'ach Rów Guitars, to Wam wyjdzie, gdzie to jest, ale warto odwiedzić tę ignorancja geograficzna okolic Warszawy mi się włączyła. Mysionki? Mysienice? Nie pamiętam jak się to nazywa. Myślewo? Nie wiem. Gdzieś tam koło Piaseczna. W każdym razie o co chodzi? Chodzi o to, że tak, to nie jest, tak jak mówiłem, pierwszy instrument, który jest z materiałów niedrewnianych, jakichś, słuchajcie, żywic, czy plastików, czy czegokolwiek, który się gdzieś tam na rynku przewinął. Kiedyś były na przykład takie instrumenty zrobione z materiału, który nazywa się Lutite on się nazywa, ergodyne ibanezowe, takie kiedyś były instrumenty, które... No słuchajcie, jakby wam nikt nie powiedział, że to nie jest drewno, to w ogóle byście się nawet nie skapnęli, więc to nie jest tak, że chłopaki z Rufów wymyślają jakiś totalny kosmos, chociaż jest tutaj oczywiście dużo ich innowacji. Ja, jak już mówiłem wcześniej, jestem fanem tej gitary i mnie się ona bardzo, bardzo podoba. W tym momencie chciałem disclaimerka walnąć, no bo jak wiecie, na samym końcu są te zbliżenia, które są takim totalnym makro, czyli nakręcam lupę na obiektyw i bardzo, bardzo z 8-krotnym powiększeniem, to nie jest zoom, to jest 8-krotne powiększenie tak naprawdę, tak jakbyście wzięli lupę i coś tam oglądali, jakiegoś robaczka. Obejrzymy sobie tutaj wykończenie progów, no powiem Wam, że majstersztyk i powiem Wam, że no naprawdę bardzo, bardzo poważnie. Może można byłoby tutaj troszeczkę bardziej pomyśleć nad lekkim, jeszcze większym właściwie niż jest, zaokrągleniem podstrunnicy na bokach, żeby tą gitarę zrobić jeszcze bardziej wygodną. Nie oznacza to oczywiście, że ta gitara mi w czymś tutaj gdzieś przeszkadza i że tutaj jest coś takiego, co jest dla mnie jakieś chropowate, czy coś takiego, aczkolwiek no, z racji na to, jakie są to materiały i jaka to jest produkcja, może jest to również opcja, która gdzieś tam powinna być wzięta pod uwagę. Samo wykonanie instrumentu na najwyższym poziomie, na najwyższym światowym poziomie i tylko cieszyć się z tego, że takie gitary powstają w Polsce. No niestety nie możemy się cieszyć z tego, że nas na te gitary być może nie stać i większość z nich będzie się sprzedawała gdzieś na rynkach zagranicznych, ale jeżeli Was stać, to pamiętajcie o tym, że załatwiłem Wam zniżeczkę całkiem poważną, bo właściwie za darmo można mieć zestaw pick-upów w instrumencie z tą zniżką takich fluensów właśnie. Jeszcze będzie oczywiście deska, namawiam wszystkich do nagrywania końcówek samochodowych. To już chyba wszystko w tym odcinku, tak mi się wydaje. Oczywiście dziękuję wszystkim, którzy ze mną są, dziękuję wszystkim, którzy docierają do samego końca, dziękuję wszystkim, którzy oglądają kanał w całości, wszystkie filmiki w całości, interesują się gitarami. A najbardziej, jak zwykle na samym końcu odcinka, dziękuję patronom kanału, dzięki którym ostatnie 3 lata było to no, największy progres, największy rozwój i wszystko, co związane z tym, żeby tutaj było coraz lepiej, a też dzięki Wam, dzięki patronom, cały 24 rok, jednak nie będzie to ewolucja październikowa, jednak nie będzie to miesiąc, nie będzie to kilka miesięcy, cały rok 24, który nadchodzi, przeznaczam na naukę gry na gitarze.
Również szkoła Guitar Harmony mi w tym pomoże, wy mi w tym pomagacie, że mogę sobie na to w tym momencie pozwolić. Myślę, że jestem wam to winien, ażeby za rok sobie powiedzieć, kurczę, no jednak się udało. Jeżeli się uda, bo może się wcale nie uda, może zdolności są już tak ograniczone, że w wieku 46 lat nie będę tego potrafił zrobić, ale miejmy nadzieję, że się chociaż troszeczkę polepszy. Jeżeli zostało jeszcze jakieś mi nagranie, którego nie wrzuciłem, oprócz tego nagrania, no z deski nazwijmy je, no to za chwileczkę je wam jeszcze wrzucę, ale deska i końcówka samochodowa w tym momencie na pewno. Bardzo wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Do następnego odcinka i do wszystkich poprzednich i do wszystkich następnych. Yo! Cześć, cześć, witam serdecznie z podróży. Wuj Mat pozdrawia, czyli Baron. Dzisiaj końcówka samolotowa. Nie wiem, czy się w ogóle załapie, nie wiem, Krysanty, puścisz to, nie puścisz, ale historia jest taka, jestem pod lotniskiem w Auckland i jest właśnie przez płot dostęp, wizualny przynajmniej, do takiego mini samolotu odrzutowego pasażerskiego. Nie wiem, co to jest, strasznie w ogóle dzisiaj wieje. Może tylko, że to jest Bay Area i po prostu tutaj non-stop wieje, przynajmniej jest trochę chłodniej. Nie wiem, co to za samolot, nie wiem, kto go zrobił, nie wiem, kto nim lata, ale mi się bardzo dobrze kojarzy, bo jak na niego patrzę, to mi się przypomina, kto oglądał dokument, to wie. 1,5 roku z Metallicą był dokument z ich trasy koncertowej, z czarnym albumem po Ameryce i takim właśnie czymś podobnym, pewnie zupełnie innym, ale w moim przynajmniej mniemaniu, w mojej pamięci czymś podobnym takim latali, więc tu za chwilę się otworzą drzwi i wyskoczy Lars Ulrich i mój ulubieniec Kirk Hammett i przemieszczą się do jakiegoś busika i pojadą na kolejny koncert w jakiejś amerykańskiej pipidówce, bo wtedy wszystko zaliczyli, wszystkie miejscowości, w jakich mogli być. Tak mi się to kojarzy i to wspomnienie ze mną będzie i ten samolot mi to przypomniał. Nie wiem, czy to będzie puszczone, w każdym razie pozdrawiam Was serdecznie. Na razie, pa pa!